Mic check. Mic check. Mic check. Let's jack up the volume on. Uh. Uh. All right, you know. Uh. On is my. Oh, I probably have my microphone volume too. I'm trying to work on a project where it has mic volume, but I don't know. Give me a moment. Let me turn off the noise gate for now. And hold on. Let me try bumping the gain up on OBS itself. Oh, that's jacking up way too high. Give me a moment. Give me a moment. Okay. Oh. Okay. No. Maybe that's it. Maybe that's good. Maybe that is good. Okay, so I haven't tried the standalone patch for the ROM dump, the recent ROM dump yet. So let me pop it on now and see how that works. A buzz noise? Well, what can I do about that? That's probably just, on. Will that help? I have no idea. Yeah, Sanger, if you this got released on Satellablog last Saturday. That's fast. I'll try this with patch first. I'll show you how it plays on a S. Anyway, yeah, when that project is done, I might try switching my microphone settings back to what they were, or I could try adjusting. I can on OBS as it is. I don't know. Damn thing. Yeah, that noise when I don't know. I'll out. I'll probably need another time. Yeah, how am I gonna? I feel like that much. Let's set that threshold a little lower. Oh, let me start playing for a bit. It's on free practice, so this isn't a big deal to be a little late, but yeah. Okay, so the ghosts seem to be working with this patch. I'll talk about that emulation bug a bit later, but like there are some ghost bugs in like certain emulated setups. So
Alright, that's probably the best time I'm gonna get. Yeah, ghost bugs. I'll. No, not like insects. Like game bugs, based but on the that come from like the ghosts in the track ghosts. You know what I mean? Yeah, I'm pretty bad at explaining it. Sorry. Well, yeah, new ghosts are supposed to appear. That's normal. Anyway, let's go to the actual race. I haven't tried this on Expert yet. I expect it to whoop my butt. Also, apologies for the lack of BGM. I probably could assemble a playlist for this, but I don't want to get Content ID claimed. By the way, look at this. You can do this in a Grand Prix 2. Look at that. I should like throw that on Turbo Fire and see what happens. Like you just have a car that just keeps changing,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  keeps changing. It would be pretty funny. You know what I mean? Hello, Nintendo boys. Oh, dang. I really gotta watch out. Alright. Alright. $1978. That's a pretty interesting year. Whoa! Yeah, Forest 1 is a very tight track. And it has no healing tiles. Alright, so heading to the point where I'm going to need to try to boost for a whole lap. Now, in Grand Prix mode, that could go badly, because, you know, there are plenty of, explosive cars on the track, like that one I just passed. And tight turns. $18.09. Okay. That's okay. E-reader NES conversion games? Oh! Oh yeah, you've been talking about that on your Twitter. That's been going smoothly? I wonder what the most ambitious conversion you could possibly do is. Like, I'm trying to imagine, like, E-reader Fire Emblem. That would be insane. Fun fact, you are playing a VHS tape. Lol, yes.
I think Nancy Du Bois is joking about how we only had this on like a VHS recording for years. Either that or it's a joke about how e-reader stores data. Could be both! Like, I wouldn't be surprised if e-reader is similar to, like, the cassette recording that the Famicom had. That reminds me, I'd probably like to do a stream on those, study box games for Famicom. Are those ROM dumped? Like, they probably wouldn't be very interesting to other people, but I find the concept of them neat. In a sense, they're like the predecessor to Soundlink. $17.66, nice. That's probably the best time I'm gonna get. There's quite a few VHS game things, so you need to be a bit more specific, Sanger. Are you thinking of the Video Challenger? Are you thinking of the Terapico? Are you thinking of the, that one that Night Trap was being developed for, but got cancelled? Oh, I got one more lap. I may as well boost. Oh, yes. I remember trying to get one of those AI translation bots to try to dub the Video Challenger version of Road Blaster, and it failed. Ugh. That was a bummer, because I did want to figure out why the heck a computer voice is talking through that whole thing. I mean, maybe it was theoretically possible in Nancy Du Bois, but you do gotta remember that at the time of the e-reader, like, emulators were still fairly primitive. There weren't a lot of, like, hardware-level emulators. Like, they didn't have anything like BeastNess back when, the e-reader was around. Yeah, but Animal Crossing's a GameCube game. Presumably that emulator was made, like, without much optimized code. Like, because the GameCube was a powerful machine. It could probably just throw in an NES emulator and it'd run, because the Dreamcast, like, emulated most NES games pretty well. But, like, the GBA, like, the power spec of that is considerably less. Like, it's more in line with, like, something sub PlayStation 1. And, you know, there's also the resolution issues and the RAM issues. So, like, it makes sense. Like, you wouldn't really be able to, like, make something ridiculously robust, especially when you're trying to throw it in the format of a freaking paper card. Like, you gotta remember, it's a paper card. It's not even like a cartridge. It's not like a cartridge full of, like, a gigabyte of space. It's a card. A paper card.
And, like, Donkey Kong took, like, what, 6 of the cards? Imagine trying to pop in Kirby's Adventure. How many cards would that use? Think about that. Kirby's Adventure would probably need an entire deck. Like, you have an entire deck as big on trading card game, and it'd be just for running Kirby's Adventure on the e-reader. Oh yeah, I saw some footage of that, Sanger. That seemed alright. But I myself thought Super Mario Bros. Deluxe was perfectly fine, so I kind of was just like, well, it's nice, but I'm not. I already got my GB Color Super Mario Bros. They could have. Also, I think I'm getting generally annoyed with how so many people's ideas for, like, making a homebrew game is to just take a game that's already on the system, but make a version of it they think is better. Like not because I think that's intrinsically bad, but it's more like I feel like you're wasting the potential of what kind of game library you could have. You know? Like, I'm sure Final Fight Mega Drive is good and all, but I could have Cadillacs and Dinosaurs Mega Drive. Or Alien vs. Predator Mega Drive. You know what I mean? So it's like, why would you want to make a new Super Mario Bros. For Game Boy Color when we already got one that is perfectly serviceable? Like, it'd be one thing if the one we got sucked, but, you know, Super Mario Bros. On Game Boy Color is fine. Super Mario Bros. Deluxe is fine. Final Fight CD is fine. I wish they were porting Alien vs. Predator to Genesis. That's the point I was making. That's the point I was making. That's the point I was making. Like, oh shoot, I'm doing bad already. That's what I get for talking while racing. Oh crap. Oh crap. Oh crap. Well, I mean, technically your rank doesn't matter that much as long as you're not ranked out. But you kind of don't want the other cars in front of you when you're trying to do your big boost to get your best lap either. So, yeah. Oh, you turd! Get out of my way! There we go. Yeah, it is CPS 2. See, one of my other critiques of that new Game Boy Color port is that, like, the screen is so crunched that it looks almost like Atari Super Mario Bros. At times. You know what I mean? Like, they really should have just redone the entire art style if they had to crunch it that small. Because now it looks like way too divorced from what it was. Alright, time to go!
2364. That's probably fine. That's probably fine. That's over a second quicker than my previous best lap. That's probably fine. Well, yeah, Super Nintendo has a Captain Commando port. So, like, that tells you some of the theoretical potential. Like, if Super Nintendo can have Captain Commando, it could have probably had almost any beat-em-up. Well, yeah, but you could probably... Well, I mean, that's why you... Again, Nessa Du Bois, that's why if you're going to redo a game that's already been done, you pick one that at least had a bad port. Like, if it was Crystallis for Game Boy Color, I would have been like, yeah, fix Crystallis. That Game Boy Color version butchered it. Game Boy Color Crystallis sucks. That's what they should have done instead of Super Mario Bros. A Game Boy Color Crystallis that's more true to the original would have been, you know, worth it. Worth the effort to redo the game. Oh crap, oh crap. Ow! That was bad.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  25 seconds. Blah. Well, I'm not gonna get another chance for a best lap, so I may as well just roll. Yeah, real battle for Sega Genesis was pretty impressive. No, no, what are you doing? Wait, why am I even worrying about that? There's only 13 seconds left. I may as well just stop in place. It doesn't matter now. There we go. How many laps did I clear? 10 laps. That's how much I typically get done. Speaking of Game Boy Advance, so guys, do you think it would be possible to, like, well, I did see some people did, like, F-Zero Climax Forest 1 in the track editor thing, but I would like to see the actual, like, actual interpretation of how the Satellaview tracks would look in F-Zero Climax or F-Zero GP Legend. What do you guys think? Hello, Razor Valar. Hello, the pig. The pig? Oh, you didn't see last Saturday's release on Satellablog? You might want to do that soon, because we got we're halfway we're halfway there on the Grail. We're halfway there on the Satellaview Holy Grail. Well, one of them, anyway. This is the week 1 for BS F-Zero Grand Prix 2. And after this course, after this track, you'll see Forest 2. So stay tuned. Alright, I gotta try not to get hit by the mines in this. Like, it should be easy to not get hit by the mines, but I have a very bad habit of getting hit by the mines. This ROM, Nessa Du Bois.
was put up on Satellablog last Saturday. Half of them. Half of them. This is only episode 1. The episode 2 data is not in it. So we need to grab that. Still need to grab that. So I'm not entirely sure when the best times to boost in this are. Okay. "19 seconds? I'm probably not going to make it. Well, like I said, if somebody knew if somebody had this cart, they didn't know until if somebody had this memory pack, they didn't know until it was dumped. You know? Like, this came along the same way many of the other ones did. It was purchased, it was dumped, and it just happened to have the data. Clean audio? Oh. Razor Layer, I don't know if this will have any leads to F-Zero in particular, but there has been someone I know who seems to have access to some clean audio for some of the games. So I will talk to you about that in a bit. Again, I don't know if it applies to F-Zero, so I'll talk to you about that in a bit. And I'll update you if something happens for any of the F-Zero games. Yeah, literally one of those garage sale stories. Dude, some random purple cars ahead of me? Random purple bumper? You gotta be kidding me. You gotta be kidding me. There we go. Get out of my way, purple Nurple. Purple Nurple! Ah, shit, the mines! Now purple Nurple's ahead again. No, no. No, no, this is not good. This is not good. 5th place is not a good place to be. I need to be at least 3rd. No! How the hell did you just... Really? Oh, no. I'm gonna have to use my boost. I'm gonna have to use my boost just to stay in the fucking race. And I'm dying. Oh, the heck with it. I'll just reset. Reset the track. Come on! Hurry up and die! Ugh!
Oh, I keep my boost! I keep my boost! That's a valid strat! I learned something new! I keep my boost! I can cheese it that way! Oh, stop it! Stop it! I need to see if that works on the original, on the unpatched ROM, before I go balls in on that. Because that might actually be an interesting... Oh, come on, stupid bumpers! Okay, boost! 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 No, bumpers! Oh, bumpers! I'll just have to take this. Pretty awful. Pretty awful. I mean, I suppose 2374 could be worse, but still, like, ugh. There's a patch on the Satel blog to run the game on, like, emulators besides Beast's Nest, basically. That's mostly just the purpose. No, I don't have enough time to boost now. Not enough boost. And I'm not gonna make the lap, so... I hate this track. Not enough time to clear the lap again, so whatever. Still keep my boost. It logs my crash and my rank out. Oopie. Okay, here's Forest 2, guys. Well, unfortunately, Nets and DuBois, one of the things I see from Kakukun's broadcast is that there are a lot of magazines for radio programs. A lot of them. We do not know the full extent of all of them, but it looks like there is at least one for every unique radio show. So basically, we're fucked. There's absolutely no way we're getting all of those. I picked the cars. Oh, yeah. Yeah. But yeah, like the radio programs in particular, yeah, I'm not even gonna imagine trying to get all of them. There's way too many. We were lucky to get one Lily Frankie. One Lily Frankie was like the super duper lucky.
That's the boys. That made more sense in the context with the original audio, where it was doing the slow motion to highlight something, and the audio was explaining it. But I don't even have a translation of the audio, so I'm not entirely sure what the context was. But it was probably some hint. It's probably meant to tell you something about how to use that car on that track. You know what I mean? And yeah, the other thing is that there's a bunch of game demos that we don't even know what they are because they're only listed as Hidden Gamesoft on schedules. So you don't even know what they are, if they're unique, you know? So it's like... Oh, I'll show you the Lily Frankie ROM in a bit, Vance of the Boys. I'll show it after this. I don't know if I've shown it online yet, but yeah, I'll show it after this. Starbucks. Show me your moves. Yeah, I don't think that worked as well with Pig. Also, I'm pretty sure much of the appeal of hearing the voices is hearing Bucky Koba speak English. So that really would not feel the same. No, that effect is baked into the ROM. That is baked into the ROM, the auto demo that plays at that point. All right. Whee! Yep, bumpers. Bumpers, bumpers. Okay, so I did pretty decently in Forest 1, so hopefully Forest 2 won't be a nightmare for me. The way Sandstorm is. Alright. Ow. Okay, that's so far so good. Just gotta keep making laps like that until I get my full boost power. Alright. Alright. Get out of my way. Bumper car. That messed with me. Thankfully, it wasn't that bad. Oh, explosive. Okay, there we go. Bumper car, get out of my way. Explosive. Here we go. Oh, what'd I do that for? Go!
going on the ice, so I'm not gonna boost on the ice until I'm near the end. Okay, there we go. $22.70. That's fine. Oh! Yeah, explosive cars. Oh no, check! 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 Ah! No! The check got me! Me when I'm at a restaurant. Ah! What the hell? How did you just go fast? God, come on. Alright, I might have another shot at this to see if I can do better. What? Oh, shoot. I forgot to, I forgot the pump. Okay. Oh. Ah! 2 milliseconds over my previous time. I was so close to beating it. Oh. Well, I'm not gonna get enough boost for another try at that anyway. Alright, so after that is, I think it was Silence 2, right? Yeah, bumper car is crunchy. Yep, Silence 2. The bounty was publicly posted, so you can, if you look for it on Twitter, you'll find it. But yeah, claiming that bounty was pretty helpful. We will get several more Satovi ROM dumps from that money. I already know some of the ones that are coming up. I don't know how interesting all of them would be to some people, but at least one of them is fairly interesting for how early it is. And the other one might be of some interest to Panel de Pon fans. Another one might be of some interest to some Ramna fans. Silence is good. Why is there silence? Ha ha ha. I mean, considering the difficulty, it makes sense that it'd be shaped like a gun. In particular,
particular gun might be the NES Zapper. Like, it might even be the NES Zapper. What do you think? Does it look like the NES Zapper to you? Because I don't think it quite matches the Famicom gun or the Super Scope. Looks mostly like the Zapper to me. A silencer? A silent... Oh! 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 The wordplay! Damn! The silencer for Silence 2. Damn, that is so subtle. Oh. Somebody actually put thought into that. Oh, damn. Well, the Famicom gun, I mean, mechanically it's a Japanese Zapper, but, like, it kind of looks like a Wild West revolver. I don't think that quite looks like a Wild West revolver. Wild West revolver is kind of more like, I feel like it's got, like, a bigger handle? I don't know, maybe it's just in my head, but yeah. I don't know. Like, the thing that makes me think it's not the Famicom gun is that I don't see the... I don't see, like, the... I don't see, like, the... What is it? The... Oh, shoot. My lack of knowledge of guns is showing. Like, I don't think I see the safety lock. I think that's what I'm looking... I think that's what I'm asking about. I don't see the safety lock that, like, the Famicom gun had that replicated the look of the old like, revolvers. Well, anyway, time to go through Silence 2, another brutally hard track. I find it kind of funny that Sandstorm and Silence 2 are harder than Forest, even though Forest literally has no heel tiles. Like, once you get over the lack of heel tiles, it's not that bad. That is not a good start. Oh, April Fool's Day. I'm nervous about what I'm going to see then. I do believe Satelliu Plus is setting up an April Fool's gag, so I might want to be ready for it. Alright. Yes. Oh dear, what did Razor clip? What did Razor clip?
He probably clipped me crashing. That's oh no, oh no, oh. Why did I look at the chat during that moment? Why did I look at the chat during that turn? Come on, I gotta get my boost. Gotta get my boost. Now I can crash. Kept my boost! Let's go! Okay, let's go, let's go. No, get you. Boost, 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 boost. Oh, so close to sub 22. If I just didn't bump into the edge a few times. Ah. Okay, got some healing. I don't think I'll have enough time for another lap. Oh, especially not if stuff like that happens. So if I use a boost in the middle of crashing, do I lose the boost or do I keep the boost? Let's find out. I lose the boost. That makes sense. Well, Sanger, like I said, like, the scoring in the Soundlink BS F-Zero games is done by adding up your best laps in every track. So usually you want to store up your boosts until you're able to do 4 boosts in 1 lap. Or like, you know, like you have free boosts and then you do the last boost like just before you cross the line. And then you use up your other boosts throughout the track. And so you get your absolute best possible lap time. So you basically want to store up boosts until you can use them all up. Like when you're going for your absolute best lap, that's when you use up all of your boosts. Like you basically find the free spots on the track that are the best spots to use your boost, and you use them all there. Razorbull clipped another part. Oh, brother. So now that we got this run, I'm thinking, Razorbull Air, do you think you can make a BS Super Mario Kart off of this? I think that'd be fun. I think the Satellaview Plus audience would like that.
You're probably thinking not. Oh well. Was a thought in my head. Oh no! Even the car in the auto demo is getting hit by the mines! I've never seen that before! Wow! Presented by Nintendo Senkeiga. Dr. Robotnik's ring. Well, I can't exactly port that to the Satellaview, Razor Valair. So yeah, here's the event card screen. You can see my best time. My total time is a 1 minute 49 seconds 75 milliseconds. I guess sub 2 minutes would probably be a pretty good score on the Satellaview itself. Like, yeah, like seriously, have you seen the effort that was put into porting Sonic Robo Blast 2 to the Sega 32X? Like, you know how much that strains the 32X? You really think I could put that on a Satellaview? Like, yeah, get real. Oh, also, here's an ad for, a Shigesato Itoi Basuri tournament. I believe this was the Natsu, the summer tournament with Sound Journal. Mother fans, where are you? We have Shigesato Itoi shit the ROM dump! Call the fax? That's not gonna work. Anyway, Lily Frankie, let me load that up. Since somebody asked about that. Here it is. Okay, here is the Lily Frankie dump we got. Wait for it, guys. Guys, I have a question. Is Toad doing blackface there? Like, it looks like the blackface gag from Western cartoons. Like, you can even see, like, it's meant to be, like, soot on his body. Like... Yeah. I'm not sure what to make of that. Punch! So, yeah, the Lily Frankie comics are usually pretty deranged and unhinged stuff. But these Lily Frankie G-Shop bands are the ones considered the grails because they literally have Mario characters. And they have Mario characters acting family unfriendly. So, yeah. That's why it's always great to get one of these. Boom! Like, Mario is a cigarette-addicted asshole who physically abuses Toad because Toad slept with Princess Peach. Shit like that. Yes! Smoking Mario. Yes, it is among the most bizarre stuff.
I kind of find it funny how Mario's doing actual plumbing here. Like, look at this. He's fixing the pipes. Nintendo would never approve, and yet somehow they did. Somehow they did. So yeah, that was the recent Lily Frankie dump. That was released earlier in the month. Now what happened was, like, the first few months of the Satellaview had a very bad software drought, and it became, like, cripplingly dependent on the radio personalities. And the radio personalities were unhinged. Like, they just wanted to post, like, they just wanted to post, like, all sorts of unhinged stuff. Like, in the comic? Well, the comics do have a continuity of some kind, so, we are missing some volumes. Like, we're missing, like, we have to get a bunch of volumes, like, get something resembling the full story. But yeah, one thing I recently checked in on Japanese Wikipedia is that Ijui Hikaru no Kaitaban Hashinkichi was a late night show. It was put on late nights instead of on the regular, like, Super Famicom block style thing, because Ijui Hikaru would just keep saying unhinged crap. So like the stuff on here, it's probably all adult content. If I knew the language, I'd probably know more for certain. But yeah, it's pretty crazy. Oh, now there's blood. There's blood. You can already see this is kind of pushing the envelope a bit. Not a lot of Super Famicom games had blood. Yes, it is like Proto Super Mario Logan or SMG4, something like that. What else was I? Yeah. They used that segment used RPG Maker graphics a lot for some reason. I think it was like to easily make assemble like graphics for the scenario. I don't know. So what else do I have to show? Oh yeah. I did a video on this before, but I think I will demonstrate something that's part of something I was working on as in general that I'm hoping maybe will be useful for Satellaview Plus. So let me pop the. Hold on. Well, actually, let me put the game on first, since I don't have sound. I don't have the Satellite Wave server setup thing, so let me just shut off the BGM here. Okay. Now that I have the BGM shut off, let's pop on a certain MP3 that I edited off of Cocoon-kun's channel. And I want you to listen to it for a bit, and let me get your opinions. Where is the whole one? Here it is. A good 24.5 MB audio. Here we go. Okay, so I at least looked this one up for Ijui Hikaru stuff. Dragon West 9 was a section of a show where
he'd present like an RPG Maker scenario, and the audience would basically play Mad Libs with it. So like there were a bunch of parts. He would like write a scenario, but a bunch of words would be blank, and the audience would fill in the blanks, and the results would be deranged. So it's quite literally like playing web games with the audience that VTubers did before that was a regular thing. Anyway, let's stop it there, and then start the audio. This part's probably gonna get edited out later. Content ID claim, I know. Yeah, I'll try to be quiet during this. But I will play the game a bit, just to get you the idea of the experience. Okay, I need to calm down. I shouldn't get so excited by Bomberman.はい、皆さんこんにちは。謎のキャラクター生徒代表の木村です。番組を聞いているプレイヤーの皆さん、テキスト画面は開けましたか？この画面は前回にも説明しましたが、裏画面といってサメ画面の別バージョンのゲームです。では木村君、この裏画面のルールと基本操作を説明していきましょうか。はい、裏画面なんですけれども、画面の見た目はですね、サメ画面と同じように5種類のコマがランダムに、縦 6× 横8の計48個並んでいます。で、サメ画面はですね、上下左右に If you're paying attention to the audio, they're actually explaining the rules of this game that I'm playing right here. はい。ですね、で、サメ画面は一度に多く消せば消すほど得点が高くなるゲームだったんですよ。で、裏画面はですね、コマをクリックすると、そのコマが反転して裏から、違うコマかもしくは同じコマが出てきます。なるほど。
はい。で、反転して出てきた駒と上下左右の駒がつながっている場合に限って、その駒とそれにつながっている同じ駒が消えるんですよ。で、これをですね、1プレイヤー側と2プレイヤー側で交互に7回ずつ行って多く駒を消せた方が勝ちとなります。はい。ただしですね、7回未満でも取れる駒が全部なくなった時点でゲーム終了になります。はい。それからですね、サメガメと違うところがですね、めくる駒を考える時間を、制限できるタイマーで制限できるモードも、用意されてます。そうですね。はい。さすが木村くんです。ですが、先生の目はごまかせませんよ。ゴールド7についての説明が抜けてましたよ。いや、うっかりしてましたね。裏画面にはですね、一発逆転のゴールド7というシステムがあるんですよ。で、画面に表示されている全てのコマのうちどれか一つのコマの裏に金色に輝く7が入ってます。7のコマですね。で、そのゴールド7をですね、見事引き当てるとつながっている上下左右のコマとそのコマにつながっている同じコマ全てがゴールド7に変化して一気に大量のコマが消えてする。No, this was a radio program on the Satellaview. のチャンスですよ。So it just like the person was just in BSX while this was going. どこで説明するより実際に遊んでみた方が良いでしょう。So there is no particular video feed to really go for. 画面がセットしてありますんで、木村君とそのお友達君の森。Like I could show the video that's on Katukman's channel, but like it's nothing. It's like nothing. Like it's just BSX. 森くん連れてきましたんで。こんにちは、森です。結構渋いお声で。And like a lot of the recordings that Kakukan has are kind of like that. Ooh, gold 7. Here we go. はい、用意できましたか？はい。それではいいですか？先行はどちらで？先行は私木村が。はい。先行木村君で後攻は森君です。はい、そうです。じゃあお願いします。はい。まず画面はですね。今ゴールド7が隠れましたですね。あんまり繋がってないですね。そうですね。縦つながりの7が多いですけれども。じゃあ7に挟まれたチェリーをひっくり返します。はい。ベルで、上にあったベルトで2点入りましたですね。じゃあですね、では7森君につながったチェリーでプラムも狙っていきたいなと思います。残念ながら裏がベルでしたね。ベルでしたね。私はですね、じゃあ端っこの方にあるこのチェリーと7に囲まれたカエルですね。上が1匹カエルですね。はい。はい。プラムです。残念ながらプラムでした。じゃあですね、またセブンとプラムを狙いにベルを。プラムで、今左にありましたプラムとで全部で4点入りましたですね。やばいですね。今2対4です。今回ももちろん罰ゲームは先生。もちろんですよ。何かのものを真似なりしていただきたいと思っております。じゃあここのプラムをセブンに囲まれた、セブンに挟まれた、上下に挟まれた、プラムを3でしたので一挙に7点ですか。はい。では後攻の森くん。じゃあですね、カエルに挟まれたプラムを。残念ながら裏もプラムです。プラムだった。プラムでございましたね。じゃあ私はですね、ここカエルとプラムと、セブンとチェリーに囲まれた確率がいいですよ。ここはチェリーをいきます。はい。カエルくん。ちょっと差が2匹。ついてそうですね。では森くん。森君ですね。セブンとセブンとチェリーと、カエルに挟まれたベルを。チェリーでした。チェリーでしたね。なかなかしぶといですね。今9対7ですね。じゃあ私は、この上にポツンとあるプラム1個だけあるプラム、はい、下が全部セブンで4個セブンが下に並んでますね。怖いですね。残念ながらチェリーでした。チェリーでしたね。ゴールドセブンなんてね、どこにあるんでしょうね。ないですね。なかなかで当たりませんですね。じゃあ今今度森くんで、じゃあゴールドセブン探しますか。カエルさんに挟まれたチェリーですね。チェリーを。
ベルで残念ながら得点になりませんでしたですね。じゃあ私は、この端っこの方にあるカエル7とプラムに囲まれたカエルを引きます。あ、プラムで3点入って、さあ開いてみますよ。今木村君が12点。まずいですね。森君一つ頑張って追い上げてくださいね。森くんはじゃあですね、どれをいきますか？森くんはじゃあ森君、カエルさん。カエルさんを。上が全部セブンで、左がチェリーで右にベルですね。はい、はい、行ってみます。行ってみます。残念ながらプラムでしたね。ラストチャンスラストですね、これでね。ラストチャンスですね。ラストチャンス。じゃあ私は最後ということで、この74つつながっている7の一番下、7かプラムが出れば私の勝ちがほぼ決定ですね。7が出ました。7が出ました。今16点です。はい、もうゴールドセブン。ゴールドセブン狙うしかないですね。はい、では今そこですか？ 7 ですか？ 7、上が、カエルさんで右もカエルさんで、はい、下がプラム。そうです、はい、いきます。真ん中のセブンはプラムで2点は入りましたけれども、あんなところにねえ、ちょろいですね。一番左側にセブンがありました。ちょろいですね。16対9ですね。はい、私が勝てました。そうです。16対9で木村くんの勝ち。わーい。それでは決まり事でございますから、負けた森くんには罰ゲームとして何かモノマネがよろしいですか？とっても似てるモノマネ。何がいいですか？じゃあ何でもできますよ。そうですか。はい、じゃあモノマネを何かやっていただきましょうね。ではどうぞ。じゃあですね、はい、鮫山亀子先生を。私のモノマネそれではどうぞどうぞ。亀山かな子先生の早くやりなさい、ほら。はい、いいですか？はい、皆さんどうや。こんにちは、講師の鮫山亀子です。なんかすごい似てましたね今。いや似てるというか、どっかなんかこういう、なんかね危ない人のような。いや今自分でもちょっとびっくりしました。いやなかなか来週までにもっと勉強してくるようにね。はい、以上裏亀通信講座でした。鮫山亀子先生による裏亀通信講座でした。続いての授業はハドソンがこの夏全国で行うイベントインフォメーション。木村君、ついにハドソンのゲームイベント劇場空間天外ごっこ誰がハドソン夢祭り95が昨日仙台を皮切りにスタートしましたね。いややっとスタートしましたね。で今回のイベントはですね、今まで例年行ってきたゲーム大会中心の内容から一変してですね、テレビゲームの世界を仮想体験できるものになってます。そうなんです、ロールプレイングゲームさながらイベント会場が一つの国として設定されていて、その中で繰り広げられる物語に参加者のみんなが情報を集めながらゲームの完成を目指していくんですよ。はい、参加者のみんなはですね、各コーナーでゲームをすると勝った人だけにボン券っていうですね、お金みたいなものがもらえるんです。そうですね。でそのボン券でですね、アイテムを入手してで RPG ゲームを進めるわけですね。詳しいことはイベント会場に来てのお楽しみ。ここで各コーナーをちらっと発表しましょう。まずはサテラビューのコーナー、サテラ屋ですね。ここではサメガメに挑戦できるようになっていて、サメガメ一斉テスト地方大会を開催します。各会場の成績優秀者をこの番組で追って発表しますよ。壁新聞社に名前を貼り出そうと思ってますから、ぜひ参加してみて。はい、それとですね、サテラビューコーナー、サテラ屋ですけれども、ここでですね、合言葉を言うとこの番組を聞いていた人だけに、素敵なプレゼントが当たります。で、合言葉は、後ほど発表するんでお楽しみに待っててください。そうですね。スーファミアというところでは実際に会場でみんなが作ったキャラクターを動かすことができるすんごいコンピューターがあるらしいですよ。
はい、ではですね、今回のイベント会場を紹介していきます。7月26日水曜日、秋田テルサ、ここでのキーワード合言葉はいいですか、よく聞いててくださいよ。鮫山亀子先生いますか？はい、続きましてですね、7月の28日金曜日、札幌ファクトリーホール、ここでの合言葉はいいですか？時計台でサメガメ。はい、続きまして7月の31日月曜日ですね、ホテル新潟、合言葉はこれちょっとおかしいんですけどもね、はい、お米でサメガメ。お米でサメガメ。そうなんですよ、新潟らしいですね。はい、はい、で8月に入りましてですね、8月の3日木曜日、福井ショッピングシティベルアジサイホールで、ここでの合言葉はこれはまた傑作なんですよね。木村くん喜んじゃうんじゃないかな。はい、木村くんに会いに来ました。 Hold up, hold up, hold up the pig. 嬉し One いですね moment, give it a moment. もう合言葉じゃなくても言ってほしいですよね。はい、すごいおばさんだったりして。合言葉のチェックは OK でしたか？すべてのイベント開催時間は You know when 9 you 時 can 半 leave. から朝のですよ、朝の9時半から午後3時30分まで。詳しい問い合わせはハドソンゲームサポートセンター東京 0352612060 まで。いいですか？大阪ですとね、大阪 06-251-0322。札幌です。札幌は 011-821-7015。はい、みんなぜひ遊びに来てくださいね。そうですね、遊びに来てください。はい、でんがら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 、木村来たでまた今週も、来ていただきましたね。やややや赤丸さん突然でんな。突然やってきますけどね。ところで赤丸さん、仙台の会場どうでした？いやー、そりゃもう決まってまんがな。大成功でんがな。実はですね、私も行ってきました。仙台すごい盛り上がりでしたけどね。ところで赤丸さん、なんかどこにいたんですか？見当たらなかったんですけど。木村、お前な、どこで見とったんや？いや、あちこちよろちょろしてましたけど、いや、赤丸さんちっちゃいから見えなかったのかもしれないですね。腹立ってきたで。ちょっと言わしてもらうやで。木村のバカたれ、ドタマ勝ち割ったるぞ。舐めたら血見るぞ。いや、そんな物騒なことを。ほなさいなら。木村、また絶対来るんやでな。今度はちゃんとワイのこと見るんやで。はい、じゃあ秋田で。ほなな。はい。でんがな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 で。Okay, now you can leave the pig. Good night. Oh yeah, that's it, the boys. I'll explain a little bit. It's close to being over, so I'll explain a little bit more after it's done. サメガメ大作戦、そろそろお別れの時間です。いや、木村君、はい、また今週も来ましたね。また今週も赤丸さん。いや、あの方もまあいろいろ大変なんですよね。もうレギュラーですね、赤丸さんも。はい、それではここで生徒のみんなへ宿題のお知らせです。大好評のうちに終わった第1回サメガメ全国一斉テストですが、実は2回目の実施も予定していますよ。第2回に向けてのサメガメは現在バージョンアップ作業中なんです。もちろんプレイヤーの皆さんからの意見も大々的に取り入れていく考え。そこでサメガメ新バージョンはこうなってほしいという君の意見をはがきまたはファックスに書いてセントギガまで送ってください。宛先は郵便番号150東京都渋谷区神宮前 2-4-12 セントギガうんだけ30サメガメ大作戦サメガメバージョンアップの係まで。ファックス番号は東京 03-3423-3377。たくさんのご意見待ってます。それじゃあ今週はこの辺で杉山和子でした。そして謎のキャラクター木村でした。また来週。 Alright, that's basically it. So yeah, Nezu the boys, that was one of the recordings of Undake Sanju Samegame Daisaksen that was on Kukukun's channel, but actually, if you tried listening to it on Kukun's channel, it would sound a little bit different because, like, obviously he was playing it on BSX, and it was originally kind of noisy on there. So give me a moment. I will pop up some footage of the original upload for comparison.
So, give me a moment. I will grab that. I will grab that, and then you'll get a better idea what I mean when I'm talking about that. Okay, so window, probably this M player. There we go. Let's undo that cropping for a moment. And go into the video a bit. ランダムに、縦6のランダム Let's プレイ roll a 質問で little す bit. ね。Okay, now 言 here. 葉で説明するより実際に遊んでみた方が良いでしょう。じゃあ今日もこの They'll probably 教室 start に getting 裏 noisy 画面の画 around 面がセ here. ットしてありますんで、木村くんとそのお友達くんの森くんで、一緒に対戦してもらってみましょう。よろしいですか？はい、今日は私の友達のです。じゃあお願いします。じゃあですね、Maybe it's 先生の beforehand. 出ているすべてのコマのうちどれか一つのコマの裏に金色に輝く7が入ってます。7のコマですね。で、そのゴールド7を Like this one wasn't the noisiest one, but there were some moments where it was noisy. There we go. You see that? See, normally, Cocoon plays BSX over all this, and it can be rather noisy. So 大量得点の that チャンスですよね。 was actually a bit of an audio cleanup. 皆さんわかりましたか？まあ、ひとまず Like, 言葉で説明す like るより nobody really noticed that 実際に遊んでみた方が良 when い you でしょ know う。 they were listening to the audio じゃあ before. 今日もこの教室に裏画面の画面がセットしてありプラム This was actually buried in one of those Game Toronto Owana special recordings that he did, and はい、これはですね、いろいろサブゲームっていうもの yeah, とか like you notice how these work. Yeah, it even begins with like a bit of noise from BSX right there. So you notice like I got quite a bit of もう合言葉じゃなくてもいいと。 a lot of them he apparently recorded himself. Like he actually explained on Twitter that like a lot of them are captured from RGB, I believe. Like he actually managed like to interface it with RGB for higher quality recording than what other ones. But yeah, whoa! I do not want Bomberman to sound like that. Why is it every? Hold on. There we go. ぜひこれらの遊びに参加したいと思っている君、じゃんじゃん電話してください。東京0353。テキスト方などで、私は Now, there's some other Dake Sanju recordings as well. Those are even noisier, and I haven't really gotten around to trying to clean them up yet. Part of the problem is that those have recordings of like Samegame Mario version and whatnot, so they're a bit harder to just like omit noises from, because like the person's actually playing the game while those are going. I've been talking to GAC 200 a lot about like trying to clean up these audios. Like he wanted to do BSX Zero, and like I told him, I think the normal radio shows during the Super Famicom era block would be easier. I do not think Cocoon was a studio worker. He seemed to be someone who played the games while it was live. Like there's a lot of recordings where it's clearly Cocoon's gameplay, and he wasn't very good at most of the games. So like he played like a child, so he probably was young when a lot of this was going on. 業みたいので Let's see, no, not this one. That one's a Dragon. That was an Enix special. Oh, one other thing I saw on several of these shows is 最近素晴らしいお家になんか oh, this is one of them. はい、では早速紹介してもらいましょう。はい、8個並んでますよね。
サメガメは上下左右につながっているコマをホワイトハンドでクリックして。やばいですね。やばいですね。もおーう参っちゃいましたね今日ね。どうしましょう。ちょっともう一回じゃあ私ここでYeah, this is one I might work on cleaning up next. ベルではいセブン Assuming this isn't the one I did already. ベルけどベル取れましたけどね。ちょっとねありましたね。 No, apparently one I did before was 724. This one is at 814. いっぱいつなげたいなと思うんで。 It seems like a pretty similar routine, though. ねどうでしたでしょうか。あら。やめときます。やばいあらしまいましたね。こういうことがありますね。ちょっとね。やめときポます。ーカー No, I don't think it was that. I don't think cooking was that either. Like, フェイスをしないとダメだったですね。私からねするとではそうします。またよろしくお願いしどうもます。あ、先生講座です。先生どうぞ。誰にも負けないイベント夢祭り9 yeah, I think if I want to do another one, I'll do that one next. Okay, so that's something to keep in mind. So, what was I... What else was I looking? Like, there's a lot of these, like, other radio shows in the recordings, if you actually pay attention to them. Like, quite a few Yuki Uchida stuff, things in particular. Like... Anyway, let me see. What else was I wanting to show? Probably one of these ones with the なんか際の苦労話なんかがあればちょっとお聞きしたいなと思う。 13? 入ります。カルビ弁と No, not that one. 300点なんだもん、2人とも。で、その後小林さんやって、なんか。来てた。間違いなく踏んでる関係はできるんですけれども。使いませんけど。あ、これなんです。カット遊んでみてください。段割りはディズはもちろんのゲームが増えていて。 One of those Dragon Quest specials. 脳天扱いにならない。 Look at. There's a lot to dig through. Here's. We finished that, A1. I was playing that earlier, and that's over. So I wanted to show Nancy Du Bois some things, since he seems interested. So one of the other things I found buried in Kukun's recordings is that he has several episodes of program for a guide to playing Wario's Woods. So let's listen to some of that for a bit. すごいね、やっぱり頑張ってるね、みんなね。そうやって田舎の方でゆっくり聞いてる方も含めまして、私は今日もここ東京砂漠から20分間お送りいたします。てなわけで、この番組は予想以上の人気ぶりにスタッフ一同びっくりのゲームワリオの森のガイド番組、新イベント2で1位になり、俺は世界一だと The VOD will be on YouTube, so if you want to see me play the BS-F-Zero ROM, like, you can check that when the VOD's on YouTube. I might play it again if there's more demand, but you know, it seems like on YouTube, Cosmic Tales gets a lot more attention than I do when he plays F-Zero. このコーナーはですね、ワリオの森の私だけが知っているという情報をこれ見よがしに送ってくるハガキをご紹介しちゃおうっていうコーナーです。では今週のハガキは山梨県の松尾健二さんからですね。夏の夕暮れ、タイムが伸びずいじけながらぼーっとワリオをやっていたらすごいことを2つも発見してしまいました。1つ目はコサックダンスするキノピオ。この発見は左向いて蹴り、右向いて蹴りを連続ですると
なんとキノピオがコサックダンスしているではないですか。で2つ目は私はセミ。この発見は木の壁によじ登って A ボタンを押すとピタッと壁に張り付いてキノピオが現実逃避のセミになってしまうのです。どうですこの発見はすごいでしょうということですけども、いやそうコサックダンスってのはなんかわかるような気がしますよね。なんか右向いてピッて左向いてピッてここコンコンコンってなんかちょっと一瞬しゃがんだような格好になりますからね。 Mario is missing NES? Oh, jeez. 私はセミ。これはなんかすごいですね。昨日左右の壁ありますよね。そこによじ登って A ボタンを押すとピタッと張り付いて現実逃避してしまう。なるほど、松尾健二君結構暗い現実を背負ってるんですね。はい、わかりました。Oh, by the way, this magazine they're showing on here is not round dumped. いらっしゃると思いますけども、 And I doubt anyone's actually held on to it because it's just a mostly text guide to playing Warriors Woods. So yeah, this is something that was on the Satellaview, not round dumped, and we're probably never going to recover it. 今皆さんのモニターはワリオの森パーフェクトガイドという画面になっていると思いますが、A ボタンを押してまず目次を開いてください。さてさて、一番上の基礎編のまとめというのは、今日が初めての人や先週までを復習したい人のためのものですので、後で見てくださいね。では、今日は何やるかと言いますと、今週の攻略編テキストっていうのをやるんですが、5ラウンドの1面から3面までの攻略法を包み隠さず我がパーフェクトガイド研究班がドドーンとお教えいたしましょうというものでございますね。というわけで攻略編テキストにカーソルを合わせて A ボタンを押してちょうだい。さてさて、5ラウンドの1面です。5ラウンドの1面、特徴はと言いますとですね、ご覧の通りMaybe. I mean, we do have dumps of the event versions shown here, so taking snapshots would probably be simple enough. And the Satellaview Plus community is working on that custom magazine format. I would like to reconstruct some magazines for that. We could probably reconstruct some of the undumped Lily Frankie comics. That'd be pretty funny. C の3の緑を移動したときに C の3緑ありますね。これを A の2に移動したときに D の3の黄色をバッと D の3 D ですよ。 D の3の黄色をパッと抜いて赤の2個目を準備するということは D の4の赤がストンと黄色を抜くことによって落ちてきますよね。そうすると E の2から左斜め上に赤が来そうだなっていうのが見えてきますね。さらにすごいことにそうすると E の5がE の5緑が露出しますね。Also, if you think the Mario stuff is crazy, some of the other things on Lily Frankie are somehow even more unhinged. There are some comics called Cinco, C-I-N-C-O. They're practically like Arrow Gay, I swear. Like, that shit should absolutely not be on a Nintendo system. Like, I can't believe they have that on a Satellaview. こういう風な形になるように皆さんで工夫して持ってきてくださいね。さて、そうするとこれは次に何かなって考えると大体白かなっていう気がするんですが、それはどういう風にやるかっていうことはあとは皆さんにお任せしますので、ここでは Hello. Let me Google translate that real quick. 5ラウンドの2面です。さて、こいつの特徴はなるほどっていう具合にですね、下の方をじっと見ちゃうといかにもこれだっていう具合の色の並び方がありますよね。しかし There is no BS Pro. I don't know. Cinco cut it sit pretty close. Also, some of those voyeur, some of those gravure photos on Satellaview also cut it pretty close. ここではですね、赤を並べます。赤を選んでくださいね。で D の3の黒というかグレーというか D の3にあります黒を抜いたらですね、思い切って D の4の赤の上 D の4の赤の上のですね D の5の緑から上をバッサンと右に捨てます。 D の4の赤は残すんですよ。でその上の緑から上をバッサンと A ボタンで右側に捨てちゃいます。はい、すると C の4の赤が抜けるようになりますので、露出しちゃいますね。D 列にセットしちゃいますね。
でそうすると水色もすでに3つ並んでるっていうことになります。はい、次のページ見てください。ほらほらほら、こうなっちゃうんですね。C 列と D 列にきれいに、並びました。はい。ちょっとですね、B ボタンをここで押してもらって前のページに戻ってもらいましょうか。3ページ目ですね。5ラウンドの、2面の初期設定の、ページです。見てくださいね。右の溝の下、白をですね、下からセットする方法もあります。確かに。E 列に白を積むっていう方法もありますね。これもいけそうなんですけども、例えば F の2をポンと上げて、で、G の2が露出したところを抜いて、またE 列に積んじゃってっていう風な手がありますけども、これはそうするとですね、次に2色目に何を持ってくるかっていうところで時間かかっちゃうんですね。だから白はとりあえずできるかもしれないですけども、その次の色がなかなか、できないんで、ですから2色を並べるの一番早いのはWell, my hope is pretty high after the BSF-Zero dump, so の成果出ておりますので、皆さんも試してみてください。 I would like to hope to get some more grails. I would like to get those BS Super Mario Collection episodes. 5ラウンドの3面の初期設定です。さてさて特徴はこれは溝の形が谷の形がですね、I'd probably also like to get more Lily Frankies. 右の谷がワークエリアですね。 And some demos. I'd like Dracula Double X demo and a Ninja Ryu Kenmen demo. なるほどとかって思っちゃいそうですよね。でもね、ちょっとここでちょっとググッとこらえて、ここでは白を狙ってください。ただし白は D2 の上に積みます。 F2 じゃないですよ。 D の2、D の2の上に積みます。さてその理由はと言いますと、 G 列に G の2の緑がありますね。 G 列に緑を作ろうとするとですね、一番右に緑を持ってくる必要があるんですね。これは I think we covered as much of Zelda as we need. Like, the dumps for BS Zelda we got, they're enough. Like, I'd like to get the premiere of episode 1 and like the prototypes. そこまで運ぶのに時間がかかる。 But like in regards like the what we have in regards to making some BS Zelda playable on the Teleview, I think we got all the material we need that we could recover. ABC 列に近いところから揃えていこうというのが見解でございます。でですね、 And SimCity, I would think we'd have that for SimCity as well. But it didn't really progress much in like finding other episodes in that realm. I don't know what to make of that. あくまでも G 列の話でありまして、私は個人的に C 列に緑を積みたいなっていうふうに思うんですね。というのはですね、 C 列の I did release some new like Wario's Woods ROMs recently. There was like apparently it's an event version of Futatabi. That's new. それでそうで戻って、And a new build of event version 1 that seems to have a save manager menu. 緑の上に積みますね。で、緑これで2つですよね。その斜め上に B5 に緑がありますよね。これをまたその上に積んじゃいます。引っこ抜いて積んじゃいます。で、もうちょっと上に B8 の緑、これも積んじゃいます。そうすると4つ緑が並びますね。これをやって、で、その時にですね、今 B7 にあります水色、これも抜いて、それで、E の上が空いてます。空いてるはずです。そこに E の3の部分に水色をポンと来て、で F 列に捨てた縦の抜散した中から水色を2つ引っこ抜いてここに積むと C の3から上に緑が並んで E の2から上に水色が並ぶという構図になります。これはちょっと私個人的におすすめなんで、これもぜひ試していただきたいと思います。さてでは A ボタンを押してください。次のページ6ページ目、5ラウンド3面の攻略型です。 D 列の白をセットしつつ E2 の上に水色をセットしてみました。 D 列の白をセットしつつ E2 の上に水色をセットしてみました。この後に緑ピンク等を狙うのも良いでしょうということなんですが、まあ白と水色はこういう風な形になんとか持ってきていただいて、この後に、緑、もしくはピンクを狙っていくというようなことで、あとはご自分でちょっと考えてみてくださいね。だいたい今週はですね、ここまで5ラウンドの3面まで、まだまだ5ラウンドっていう以上は4面5面があるだろうっていう風な方もいらっしゃると思いますけど、もちろんありますよ。それは来週やりましょ
いっぺんにやっちゃうとですね、また慌てて私の話を聞きたくないなら、ここにいる理由はありません。さてさて、いかがでしたでしょうかね。とりあえず X ボタンで目次に戻してみてもらえます？先ほども言いましたけども、世界一を目指したいという人はですね、イベント2に参加してください。詳細はこの目次のイベントのご案内に載ってますので、よろしくお願いします。後で見てくださいね。で、番組の方は今週の便利技というところに行っちゃいますんで、カーソルを1個下ろしてもらって、今週の便利技を開いてください。ギャラクター石の今週の便利技。このコーナーはですね、その名の通り便利技を惜しげもなくご紹介しちゃいましょうというコーナーです。さてさて、今週の便利技1、いいですか？この場合はこうやれ1っていうのを開いてますか？これは名付けて時間差連鎖。 Alright, thank you. 連鎖わかりますね、皆さん。で、なぜ連鎖をしたいか、なぜ連鎖をすると良いかということ分かってますか？ですね、連鎖をすると爆弾タイムが延長されるんですよ。だからワリオタイムになるのが遅れるんです。で、ワリオタイムの時に連鎖をするとワリオタイムが縮小されるんです。つまり早く爆弾タイムが来るんです。こりゃいいじゃないですか。例えばワリオタイムになって連鎖っつったら、あっという間にもう連鎖してる間に終わっちゃいますから、ワリオタイムがね。だから連鎖をなるべく有効に、使っていこうというか、やらなきゃいけないということで、じゃあちょっと裏技的な連鎖の仕方をここで教えちゃいましょうというのがこの、時間差連鎖ですね。いいですか？画面の左側の面を見てください。黄色のモンスターが2個の上に水色の爆弾が1つと、その上に黄色の爆弾がいますよね。これもちろん水色の爆弾を今キノピオがいるところから抜くと黄色の爆弾が落ちて黄色が消えちゃうんですけども、この黄色の爆弾を落ちきる前に抜いた水色の爆弾をYou spend too much time on the internet if you think to go to someone's live stream just to insult. Go outside. ただ侮辱するためだけに誰かのライブ配信を見に行こうと考えるなら、あなたはインターネットに時間を費やしすぎています。外に出てください。黄色のモンスターが消えるということは、本当ならば黄色が消えて水色が消えて全然、普通の順序なんですけども、これを逆にしちゃうことによって連鎖というふうに見なされてしまうんです。ということはですね、原因と結果をひっくり返した応用した技ということが、言えますね。ポイントはですね、空中にキノピオがいる間ですよ、素早く右側に水色の爆弾を落とすと。そうすると右の面、見てくれると分かりますけども、黄色の爆弾が落ちる前に水色消えてますね。そうするとそれによって黄色が落ちるっていうことになりますから、連鎖になっちゃうわけですね。いやー、これはいいこと聞いたわいと思ってる人いるはずです。私もそう思いました。はい、じゃあ次のページ行ってみましょう。ボタン、今週の便利技2、この場合はこうやれ2、名付けて B ボタンすり抜け。さてさて、これは右から左に見てくださいね。もう見た通りです。B で抜くと、ブルーの爆弾を抜くとですね、1個左の図になりますね。で、まだ落ちてませんね。縦の天井まである列が落ちてません。その落ちきる前にヒュイッと左側に十字ボタンを押すと、誰でもヒュイッと左側に潜り込めちゃうんですね。いや、これもしですね、そのすり抜けをやんないでこれ越えようと思うと、例えば1個抜いて捨てて駆け上がって丘越えて峠越えてとかってこの大変ですよね、これね。上下移動はやめようよっていう大原則がありましたから、上下移動を省けるということで、これは非常に便利な便利技です。はいはい。例えば今日やった5ラウンドの2面で左の溝に移動したいっていう時なんかには非常に有効だと思います。それからですね、これヒュイッとこう縦の列の下に潜り込んだ時に X ボタンなんかを押しちゃうと、このてっぺんにヒュイッとワープしちゃうんですね。わかりますよね、理屈はね。ここにヒュイッと潜り込んで X ボタンを押すとポーンと上まで行っちゃう。これはすごいわい。なんかね、聞くところによりますと、階段状になってるものも階段状に斜めにワープしたりなんかも慣れた人はできるらしいですよ。
これは我が研究班の研究によると、はい、いやこいつはまさに便利技2連発でございます。さてさて、来週もすんごいとっときの便利技がありますからね、来週も楽しみにしといてくださいね。5回目の放送急ぎ足でしたけどもいかがでしたでしょうか。イベント2のトップ争いはなんと6分を切ってるという、いやいやすごいすごい。いやしかしなんですね、この5ラウンドまで来ちゃうともう私なんかとても言うはやすし行うがかたしっていう感じですよね。本当に言うのはすごく簡単なんですけども、何回も何回も練習してで思わぬところに思わぬ伏兵がいたり、せっかく4個準備してあったのにそこに違う色の爆弾がはまっちゃってもどうしようもなくなったっていうようなこともありますんで、これはとにかく腕を磨いて頑張るしかないということで、本当皆さんも頑張ってください。はい、夏休みも残りわずかということで、なんとかこの夏休み中にみんな上位を目指して頑張りましょうよ、一緒にね。さて明日のこの時間はクイズバラエティゲームサテラ Q です。テーマは女性が得意な美容、健康、ファッションで、この後は虎の大穴スペシャルパート2でお楽しみください。ワリオの森パーフェクトガイド。この番組は可愛い女の子の声もできます。ギャラクター EC がお送りしました。バイバイ。 Alright, and they have several more of those in some of the other recordings on Kukun's channel. Of course, they're all like buried in these, so you kind of have to like actually dig. I don't even think they're really labeled, so you kind of like really have to dig. Sound test was in the view so they could add the background music. I wonder. Let me try to find another program with a game on it from a different broadcast. Not a silicon chon icon. Aha, maybe one of these. One. 営業で変ねですけども、まず僕嬉しかったんですよ。そうですかの場合ありますよ。そうですね。Maybe not this one. No, this doesn't have the Jigsaw game show. Let me try a different one. まあああいうヘビじゃない。興奮して私の。No, this one doesn't either. Let's try this one.
まあ、パンクラスの鈴木みのる選手なんですよ。鈴木選手といえば、まあそうですね、まあ、パンクラス、私は去年よくじゃないですけど、まあ、パンクラスっていうのはそんなに頻繁に試合は行われないので、これ貴重なんですよ。それをまた見に行って武道館などなどって本当にで結構やっぱり Yeah, like I said, you gotta dig through these to really find 細かいと things. こまで見るし、で私はこれはよだれ出ちゃったんだけど、多分目があったんじゃないかなとか、そういうことを勝手に思ってる一般市民なんだけど、まあそんなことはいいとして、じゃあ鈴木選手が出る前にジグソーで骨鳴らしだ、違う肩鳴らしだ、ロボットビル Oh, well, I'll let this play a little bit anyway. Maybe someone else has watched. There's still like 4 people in the chat, so. 聞いてくださいね。曲は内田有紀で Baby's Growing Up。ユキのジグソーキッズ。ジグソーがね対戦型になってからって単価なんじゃないごめんジグソーがね対戦型になってからさ、もうこれで3回目なんだよね。でさ、よくハガキでさ、ユキちゃんはわざとバカのふりをしてジグソーを下手にやって場を盛り上げようとしてるんですねっていうのが来てるんだけど、違うよ、もうその通りだよ、わざとなんだよって、違うよって言ってんでしょ私なんて素直な子なんでしょう。いや、その通り。いや、私バカのふりするのうまいからさ、本気でやればこれぐらい鼻ほじくってカルピス飲みながらうどんこでながらでも勝てるからさ、まあよろしくみたいな、よくわかんないんだけど、あ、そうそう、今週もゴンザレスさんがお手伝いしてくれます。ゴンザレスさん、こんにちは。こんにちは、よろしくお願いします。よろしくお願い。相変わらず目が澄んでますねゴンザレス、とてもかわいい。でもなんか今日疲れてません？大丈夫ですか？大丈夫です。大丈夫ですか？よかったですね。なんなんだよくわかんないですけどじゃあ今週ももうみんなロボットビルに集まってるよね。じゃあユキと対戦したい人はスタートの掛け声と同時に、今押しそうになったでしょ、大丈夫かみんな。うん、いいね。スタートの掛け声と同時に LR ボタンを押すように、そしたら対戦できるから。じゃあまず内田と対戦、これページ開いて、じゃあいくよ、スタート。
これ今早く出てこいよ。今日はやる気満々なんだから。ここ違うここだ。オッケー。やったー。ねえゴンザレスさん、道具がいっぱい出てるよ。ねえ何これ、使いたいけど使っちゃダメだよね。今回は新しいアイテムを1個入れたんです。なんじゃ新しいアイテムってなんじゃ。下から3本目。間違えた。あれここもっと下なんじゃここだ。オッケーイエーイ。ねじゃあさ、まださ私なんで今これアイテム使ってないかっていうとって自分で説明しながらもうちょっとかったるからやめようかな。ここ違うじゃん。分かってたのに今ね。ゴンザレさんこれだよね。ここだよね。なんで使わないかっていうと、だってさすぐ使っちゃうとさなくなっちゃうんでしょ。違ういいアイテムが使えないんだよね。じゃあ反対ね。いやもうでもあるんだから使っちゃうじゃん。そうだよね。じゃあほうきのやつ使っていい。じゃあほうきこれそうえいや何これ。やったさようならバイバイ。私なんて悪ガキみたいなんだろう、こんなにいくつだよ。バツじゃん、超やばい。また貯めないとゴンザレさんこれ出てこないんでしょ。なんだよもう。じゃあ使わなきゃよかな。ここ大丈夫だよ、すぐよし出てきた。たまる。ゴンザレさんここもうちょい待って、もうちょい。待つ、分かった待つ。出てきた。間違えた。ね金の如意棒じゃねえなこれ。ハンマープライスじゃない。痛い。なんだこりゃ。痛いよ。私しびれちゃった。何今の。そんなはずはないんですが。いや今意地悪したでしょ。いやねえゴンザレさん何今の。ものすごいスーパーお得なアイテムなはずなんですが、もう一回やってみましょうか。分かった。じゃあもう一回やってみるよ。ちょっと待って。でもこれどこよしここじゃあもう一回やってみるね。痛いじゃん。何これ全然お得じゃないじゃん。こらゴンザレスお前のせいだ。ちょっと待って、何よ今の。もう二度とやんないからね。そんな手に引っかかんないんだからね。そうやってもうゴンザレスさん使ってやるでしょ。イエーイ。もう次行っちゃってんじゃんこの人。やだもう。私全然やってないんでしょ。しかもサボってんでしょ。ちょっとこれここもうゴンザレスさん超ムカつく。もうバカ。ひどいよ。まだダメだよ。いなくなっちゃう。いなくなっちゃダメって言ってんじゃん。もういやそろそろ相手をいじめてあげましょう。何相手いじめるよ。じゃあこいつだ。これなんだっけ。それハンマー。よし今だけど私の動きがとろい。とても非常に。ここよしここだ。これこイエーイ。でもまだゴンザレさんです。私はちょっと待って汗かいてきちゃった。間違えた。こうやった今ゴンザレさん今違うかも。へえだゴールデンハンマー。やだ使わねえよこんなの。手しびれるもん。なんだかわけわかんないから後で聞く。これもうゴンザレさん。It's so sad. でもまたなくなっちゃった道具が。私ちょっと待って。ここどこもっと上じゃないかな。その辺のもっと右その辺かな。よしもうゴンザレさんダメ。もうムカつくな。さっきのハンマーなんだよあれ。あんたのせいだ。ちょっとここ違うじゃん。もうこれでも私ちょっと隣のやついじめたいんだけどさ。どこもっと下だ。もっといやここ私分かった。興奮するからいけないんだ。ここだ。違う。よし冷静にやろう。よしここじゃんね。冷静にやればいいんじゃんね。ゆきちゃんねって誰だよ。これもう使うのやめた。よしもうハンマーなんか絶対使わないんだからね。変なハンマー出てきたら。金の如意棒っていうのは違う。いやハンマーですね。もうどこだよゴンザレスさん教えてよ。一番下だ。一番下。ここよし出てこいアイテム。きしょ本物ゴールデンハンマーいらないっつうの。ゴールデンハンマーはお前はもう出てくんな。ここじゃない。もっと下。もうちょっとゴンザレスさんよし。でもアイテム全部なくなっちゃった。ゴンザレスさん早く動いてよ。もうとろいな。もうだんだん腹立ってきた。ゴンザレスさんのバカ。もうほら隣もうアホ。もうゴンザレスさんに言ってんじゃないよ今。これはこの絵の中のゴンザレスさんに言ってるんだよ。ねえゴンザレスさん
金槌で殴っとこうかも、ゴンザレスさん。殴った方がいいかもしれないね。ね、でしびれさしとこう、隣を。よしよし。あー、ゴンザレスさんいないじゃん。どうしたの？いなくなっちゃう。ここ？いや、ここ？もう時間切れでいなくなったんだね。嘘、もう超使えないゴンザレスさん。ここ。じゃあ、相手。これだ、これだ。よし。相手、あ、ここ。よし、あ、やった。あ、超なんかいっぱい出てきた。こんなゴールデンハンマー使わないぞ。ゴンザレスさん。よし。もうゴンザレスさん出てきてくんないんだもん、なかなか。ちょっとここ、あ、ここ。一番右の列のね。そんな小声でみんな聞こえてるって。今ね、ゴンザレスさんが取ろうとしたら私邪魔しちゃった。ここだ。よし。これ共同制作だ。頑張るぞ。おう、よし。相手の手ちっちゃくしちゃえ。ちっちゃくしちゃえ。どこだ？それだ、それ。それでもいいや。いいや、もう、なんだっていいや、もう。なんだっていいや。しびれさせてやれ。もうこうなったら何でも使っちまうぞ。あー、間違えた。こんなこと言ってるから。ね、私の手って前から緑だった？これ。あ、ねえ、しびれとけ。あ、ダメだ。まだこいつしびれてるやつだ。まあ見ろ。よし、こっちだ。よし。あー、出てきたけどこんなの絶対使わない。ね、後で教えてね、ゴンザレさん。この変なのムカつくやつ。あ、ゴンザレさん。はい。間違えた。あ、いいよ。はい。慌てた。よし、オッケー。完成。あ、もうまた今日も疲れた。ねえ、この絵はなんだ？ Oh, that is interesting. The Yuki's gameplay in the puzzle is synced to the もうおへそ出してる私これ。 synced to the radio. That's 結構 interesting. 私垂れ目なんですけど。そういえば。ね、そういえばじゃないよもう。ムカつくよもう本当に。もうね、今日の3枚はなんかプレイヤーの人から送ってもらったやつで、でもみんななかなか色使ってくれるから楽しいですねこれね。うん。やっぱ色使った方が可愛いけど、私こんなに鼻大きくないぞ。なんかあとこのなんか父にあるなんか馬のひずめみたいなの。それはなんでしょうね、それね。これなんでしょう。馬に蹴られたのかな。へそが出っ張ってるんですかね。へそじゃないですよ。ちょっと言うようになりましたね、ゴンザレスさん。目が澄んでるからって許しませんよ。あ、そうだ。このジグソーにね、あと使ってほしいイラスト募集してるからさ、みんななるべくいろんな色を使うと派手でいいから、こうやってなんか私のへそ出してなんか緑のパンツ履かせてるとかさ、結構可愛いから好きなんだけど、今日の絵がね採用になった3人にはね、ユキの元をねプレゼントするからね、待っててねって何度もプレゼントっていうのって押し付けがましい女だ。さあさあじゃない、それじゃあ宛先ね、もうゴンザレスさんが変なアイテム出すから私早いわ、早口だしもう大変、もういつものことだけど動揺してます。動揺してるね結構ね。でもまあ今日も早くできたしね。じゃあ宛先郵便番号150渋谷区神宮前 2-4-12 セントギガ内田駅ユーグレーストリートキーズジグソーイラストの係まで。分かりやすいタイトルですね。ジグソーイラストの係までね書いてきてください。ではゴンザレスさんありがとうございました。変なアイテムを出していただいて夏休みしっかり取ってくださいね。はい、わかりました。声裏返ってる。父さん、ジグソーキッズはどうでしたか？どうやらコーナーの方は終わったと思われ、父さんも随分楽しんだと思われ、そうすると次はユキのうちに行った方がいいのではないかと思われ、そうすることによってもっと楽しいのではないかと思われ、そうしないのは何か東京で大切なものをなくしたのだと思われ、私のモノマネは似てないのだと思われ、父さん辛いです。内田有紀夕暮れストリートキッズ。ごめんなさいね、私上がってるよ。落ち着け内田、落ち着け。ちょっと本当手に汗か、初めてかもしれない手に汗かいてるの。オープニングでも紹介した今日のスペシャルゲストはこの方、今年5月にパンクラスの第2代チャンピオン鈴木みのる選手です。よろしくお願いします。すいませんね、今目が点になってましたね。こんなハイテンションについてくるやってらんねえって感じですけど、よろしくお願いします。私本当にファンなんですよ。それで一般のことばっかり聞いちゃうんですけど、聞いてください。そうだな、どうしよう。ちょっと待ってくださいね。鈴木みのる選手はなんでフルネームなんだ。鈴木選手でいいですよね。鈴木選手はいいですよ、みのるくんでもみのちゃんでも。かわいい。
いや私のもうとっくに私の中ではみのちゃんって呼ばせていただいてたんですけど、もううちの家族しかみのちゃんって呼んでないですから誰ですか？うちの家族しか。そうなんですか？みのちゃんはキャーどうしましょうどうしましょう、いやーごめんなさい、頭かいい。みのちゃんはどうしよう、私嫌われちゃう。みのちゃんは、あれ結婚したのっていうのはなんでそんな私的な、結婚したのはでも25歳ぐらいの時ですか？もっとか。そうですね。でも2年前ぐらいですよね。数年前、3年、2、3年ぐらい前ですね。そんな私的なことはいいですね。でもね、とりあえずではですね、そんな鈴木選手を迎えて、よだれ出ちゃった選手を迎えて送るのはこのコーナー。こんなマスクマンどうすかこれ。ちょっとこれですね、一人で喋ってるこういうタイトルだったんですね。いきなりこれすいません、謝っときます、硬派なパンクラスなのにナンパなコーナーを考えてしまったんですよ。大丈夫ですよ、僕だけナンパですから。そうなんですか？そうなんですか？一応僕はパンクラスのナンパ班ですから。ナンパ班なんだ。そうなんだ、硬派班かと思ってたんですけど、硬派とナンパの入り乱れてるそういうバランスが何言ってんだか分かんない。それでですね、当たり前なんですけど、パンクラスってマスクマンっていないじゃないですか。いないですね。いないですよね。それでもしですね、パンクラスにこんなマスクマンがいたらっていう設定で勝手にいろんなマスクマンを考えたんですよ。それですいませんけど後で訴えないでくださいね、これでね。じゃあマスクマンについてですね、マスクマンにまずなってみたいなって思ったこととかってありますか？なってみたいなと思ったのはないですね。ないですよ、それはないですよね。変な質問しちゃいましたね。タイガーマスクとかって憧れました？そうですね、タイガーマスクは強くてかっこよかったけど、そうでもなかったですね。あ、そうでもなかった。でも昔からもりもりご飯って食べてました？食べてましたよ。あ、そうなんだ。小学校ぐらいからよくラーメン3杯とか。ラーメン3杯とかお寿司100個とかそういうの。お寿司100個？それは回転寿司？そうですね。そうですよね。高いお寿司屋で100個食べたらかなり大変ですもんね。いや、中学生ぐらいの時によくそういう食べ歩きをして。そうなんだ。100個食べるとタダとか。ありますよね、あります。あとラーメンで大きい丼になんかスープいっぱい入ってて麺いっぱい入ってて、それ食べるとタダとか、いくら安くなるとかありますよね。それです話ができた、嬉しい。さあマスクマンの話をしてたんですよ。じゃあですね、みんなも一緒にゆきの家のマガジンを見ていこうかね。それじゃあ1枚ずつ見ていきましょう。この A ボタンですね。ピロリロリンこれどうすかね。いますね、こういうやつね。います？本当ですか？いや、マスクマンじゃないですけど、普通の顔でこういう顔したやついますよね。待ってください、ちょっとそれ結構危ないですけど、普通の顔でこんなにパンパンなんですか？それで緑入ってんですか？はい。これ中身は誰なんですかね？これ中身多分誰でもないんでしょうね、これきっと。そこら辺の人をなんか勝手に写真撮って合成しちゃったんでしょうね、きっと。こういうやつでも耳聞こえないですね、これ。確かに耳の部分だってなんかヘタかなんかで茶色くなって埋まってるからかわいそうですね、これは。それじゃあ次見てみましょうかね。やばい、目喜んで見てみますか？これ終わりですか？見てみますか？多分同じはいだろうかな。やってるし、みんなやっぱりください。からなんかほら、で船木選手は硬派の乗って歩いてもいいしね。この番組ではこのYeah, I guess that's it. Alright, I think I'll sign off now. Thank you for coming in, Nansen Dubois, Razor Valaire, The Pig, Ewan, Sanger, mostly the usual people. Oh yeah, I got a scroller here. That's nice. I didn't see Pio today. Ah, Raichu Knight. Yes, thank you for coming in. Alright, I'll see you all later.